Ciao, mi dico, Bonan vesperum al vicivi. Bonan vesperum. Kiel vi fartas? Fartas bone. Mi revenis eimen antau malmulte da minutoi. Ah, bueno. De mia trainaggio de schermo. Ah, yes. Comprenneble. Che Bone. mi fa piano? Mi fartas tre bone ciam. Ah, chi è Ciam? Ah, yes. Ege boneghe, kai lavendo de oleo, chi è l'iras? La vendo de oleon estas Tranquilla. Yes, tranquilla. Ristorazio in questo periodo, come si dice? Entiuci periodo. In tiuci periodo. Periodo, entiuci periodo. Facila, estas facila. Comprenneble. Do. Vi havas Ristorazio estas vacajon. ah. Ne estas somero, cioè, compreneble, yes. Sed Yes. ristorazione, in opinia, che laboras anche in tiu ci periodo, in opinia, o a un Bonan eg. vesperon. Buon Bonan vespero, vesperon. buon vespero. Bene, ni parole spi restaurazio. Con Giuliano, yes. Ciu vi successis leghi kai resumi la lastan articolon de Alia Nubegovic. Yes, mi granda successo su quello lì. Vi avis grandan successo. Ege bonege. Granda successo. Yes, che vi vidis, entiuci articolo, l'autoro havas la sorgo pri la attestato de genocido. Char, compreneble, ciui militoi, si nutras de mensogoi e besonas mensogoi por fare milito. Do compreneble Serbio che anche un croatio compreneble ne volis foriri la novajon che ili estis malbonai homoi, kiu faris perforton alia lando. Do, in tiu ci articolo, l'autoro parola spri tiu ci prestigia Pulitzer premiado giornalisto, kiu estas Roy Gutmann, kiu gainis la premion en 1993. Kaj por la aŭtoro, signoro Gutmann meritas grand parte por malkovro de koncentrejoj della morto e la de Serbia occupita i territori del Bosnio. Lì diras ancau che la libro estis tradukita in sveda, germana, finna kaj bosna lingvoi. Bone. Ciu vi successis resumi l'articolon? Giuliano, Mimosa, Denis, anche Anitas. Anita, mi ne vidas Anita. Ciu ci estas. Buonan vesperon, mi Buona estas mesera, Anita. buonan Yes. vesperon.
Anita, ciuvi successis, leghi che traduchi l'articolo. Yes, sed mi opinias che estas pli bona afero che parolas pri l'articolo. Parole. Alia parolus prigi. Ege boneghe, mimosa, ci Ah, vivolas. pardonu, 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 alion, alio, Alio alio, a, alia homo, aliulo, parolus prigi. parolus prigi, dancon. Bene. Pardonu, Maurizio, ne estas bone? You ain. Iwain in italingua significa chiunque. Ah, chiunque. Ok. Danko, danko. Bene, Mimosa ciuvi successis, leghi che resumi l'articolo. Yes. Bon volu diri al ni kion vi opinias pri l'articolo, kai kion diras l'autoro en el tiu ci articolo. L'autoro volas provi la provi la Estas diferenzo inter provi kai pruvi. provi Pruvi estas montri la pruvon, demontri. Provi estas klopodi fari, estas alia afero, estas ekforton, estas provo estas. La serĉo pri sukcesi fari ion. Pruvo estas che oni povas demontri che io estis vera. Do l'autoro volas usi Provi di l'articolo. la esiston. Yes, che la giornalisto che io estas che mi diras Roy Gutman pruvis genocidon. Provis sì. La existon de genocido in Bosnia. In Yes, Bosnia, in Bosnia. Bosnia. Yes. Chi aperis l'articolo de Roy Gutmann in somero 1992? La gazzetto Newsday. Newsday che è un novaggio. Yes. Chi La sia Gazzetto Newsday. Aperis in Long Island. Yes. Kai la titolo estis concentrejo della morto in Bosnio. Ci vi comprenas che io estas concentrejo compreneble. Yes. Estas la sama che la loco de kiu in che usis Hitler in la dua monda milito pri judeoi. Bone, bon volu daurigi vian resumon, ca anche viai pensoi, penso in pri l'articolo, che vi opinias prigi. La protagonista della
Revelazio estas la libro de la usona giornalisto Roy Gutman, l'attestanto de genocidio. Yes, genocido. Genocido. La libro traducita al multi lingvoi. Traducita in multe lingue. El en Traducita in en multe lingue. multaj No, lingvoj. estas moto, estas traducita. No. Yes, la lingua estas sveda, germana, finna kaj bosna. Attestas la existon della concentreioi in Bosnia. Yes. Pri kio ne estas contenta l'autore dell'articolo, kion diris Gutmann en la libro, pri la, de, fare dell'Occidento. Ne estas contenta, char l'Occidento ne vidas Ne la vidis. ne, ne vidis Yes. ne vidis la come si dice? Giusta La esistenza. maniera la reapero della Malcolm. L'esistenza. Yes. La reaperon della Malbon, della Malbon. L'Occidento ne vidis boni, Maurizio, yes. Maurizio, perdono, mi Yes. opinias che Mimosa volus diri alian afferon. Yes, kion, bonvolu diri. Kion vi opinias, Anita? Ne, mi ne scias, sed Mimosa estis parolinta pri ion en Anita, esti sparolanta. parolanta. Mi volas Sparolanta. dire che la Occidento ne volas che ci tiu veru estu malcascita. Mi ne credas tion. L'articolo, Gutmann, malgaje constatas che la mondo, la evoluita, la veroita mondo dell'Occidento ne comprenis giusta maniere la reaperon della Malbon. Fascismo Yes. de fascismo in Europa. Yes. L'Occidento ne volis casci la Malbonon. Sed gi ne vidis la malbono. Tiu ci estas la opinio de Alia Nubegovic. Alia asertas che la pasiveco de oficialuloi kaj altaj institucioj pruvaj che ciu ili estus felicei se tiu veru ne estis Ne malkaŝita. sono cascita. Do estas grava opini malbona opinio della giornalista, compreneble. Bene, bene. Denis, ci volas daŭrigi la resumo dell'articolo. La Serba Grassinto volis volis Casci, ne casci, casci, antaŭ la monda publiko. Casci, crimagoin.
Volis kashik. Yes. Kashik rimajoin Contra un musulmano. Contra un musulmano e kai croatoi. Yes. Precipe contra un bosno musulmano. Yes. Yes. Bueno, bon volu daurigi la resumon. Claro que no sirve, esto es claro. La celo de la giornalisto estas pruvi che la genocido vere ocasis en Bosnio. La Bosnio chi estis aggressita sempre voce de Serbio e Montenegro. Che in Bosnio ocasis vera genocido. Yes. E mia opinione che gi estas la tio cio situazio e tio ci sia situazio estas estas presca la sama. All chiu ocasas en ia itagoi en Palestino, compreneble. Cioè, anche in Palestino estas genocido, en mia opinione, compreneble. Cioè, estas popolo chiu en tiuci itagoi, Israelo, serces. Destruì con tutte con l'aggresso nella lando di Gaza. Mia opinione yes. Stio. Yes, sed perdono Maurizio la malsamezzo oni povas diri la differenza malsamezzo la differenza estas che pardon, milito Manita, pardon, la differento, ne differenzio, differento. La differento yes. estas che la milito in Palestino estas de longa de pli longa tempo de mi ne chiedas tion c'ar la problema in Jugoslavio aperis post l'aggresso la turcoi in 1453 chiam finis la orienta romana impero. Maurizio, anche o Azerbaijan, anche o Alia e Irlanda. Yes, mi comprendo. Mi diras chion mi si che in Palestino a Israelo militis de 1940 minimo minezias la vorton minimo la unua milito estis en 1940 kai la milito en Jugoslavio comencis en 1453 chiam turcoi aggressis la yes, Europa. Sed in ex Jugoslavio nun oni povas vivi pace pli o mal pli. Yes. Ne la tutta Jugoslavia. Eble vi scias che in Kosovo estas ancora i malgrandai militoi. Yes.
la popolo de, la serba popolo che loggias in Kosovo estas estas compreneble perfortatan de la albana parto della popolo. E kai tiu ci estas malbona afero la sento de serboi, char Kosovo estas parto de Jugoslavio, kiu ili sentas speciale propran. Char en tiu ci lando, ili estis mortigitai de la turcoi, dum l'aggresso dei turcoi in Jugoslavia in 1453, caili successis fermi l'aggresso, cai in lia opinio compreneble, salvis l'occidenton dell'aggresso de turcoi. Do ili ne povas suferi che Kosovo povas ne esti serba lando. Do mi opinias che la milito en Jugoslavio ne ancora estas tute fermita, compreneble. Dankon. Mi estas ignorante, mi ne scias la vorton. Nescianta. Nezianta. Confessare, chiedo un dire. Mi confessi che mi estas. Mi Mi confessas che mi estas nezianta. che vuoi, Estas bene. Eleganta vorto. Nezianta. Cara Denis, mi perdono, mi fermi svin, do vi povas daurigi vian resumo. Don volu daurigi. Do Gutmann confirmis concentraioi en Bosnio. Concentraio. Sì, concentraio in Bosnio, yes. Elpe di attestanto Yes. con l'astello concentrai oi avis l'astello de detrui Bosnion kai Croatia. Popolan, yes. Do la giornalista, della giornalista, l'autore dell'articolo, diras anche che ma l'elpica i puni farintoni della genocido estas devo creita de un'uginta in azio imen. Tiu ci estas surpriso por l'autoro. L'autore opinias che la uniginta i nazioi debus malhelpi la malhelpica i puni chiui faras genocidon. Sed l'autore ne vidis tion, char la soldato de De un'uginta in azioni, presca un enion faris dum la milito. Cai anche eble vi vidis che sabato, la 8 de ottobre, la serba i aggressintoi de nove mitralis la urbocentron de Sarajevo, la tiel nomita securan zonon proclamitan de un'uginta in azioni. Che entramo estis mortigita unu persona, che in gi, che surapuda i stratoi, estis grave vundita i pli
Qui ai quindec civitanoi. Do, tiu ci estas la malcontentezzo della autoro dell'articolo pri la unuginta in azioi. Tu vi vidis gin, tu vi legis gin, Denis? Yes. Cioè, la iaro 1946 estis al prenita convenzio, chi uzita sago in puneblae, char farita icun celo plene au parte de tui nazia, etan rasan au religian homan gruppo. Do estas la principio de uniginta in azioi, puni la detruon de nazia, de nazion, etnon, rason au religion pri tiui aferoi. Bene, daurigu la garigon vian resumon, Denis. Yes, li scribis che estis gravai mortigadui kai corpundui kai poste Oni faris l'art filmo la Zenai Jaraĝoj. Kiu estas Pardoni, mi ne comprenis. Kiel faris? Confirmis? l'art filmo la Zenai Jaraĝoj. Ne, tiu ci estas poste, estas alia afero. L'autoro parolas ancaŭ pri gravaj teruron kontraŭ civitanoj. Estis applicitai cruelai metodoi de torturado, mortigado de homoi. Familioi estis disigitai, cae anche usen nombrai forpellitai eliriai domoi. Tia purigado de urboi cae regionoi estis ne compreneble né buon affare per comprenderle per la Bosna Popolo. Cai ancau di parola spri sex per fortado contra o musulmaninoi. Ci vi comprenis sex per fortado contra o musulmaninoi? Sex per fortadon ne. Ci vi vidis la filmon Braveheart? Ne, mi ne vidis. Mel Gibson. Mi Ci conas vi vidis? lin, ma mi ne vidis. Anita, Dem, Mimosa, Yes. Kai, Giuliano, ci vi Yes. vidis Braveheart? Ne, mi ne vidis Braveheart. Sentiuci Bella film. filmo. Sentiuci filmo Mel Gibson estas eroe della Scotlando, kiu batalis contro angluloi, kiu volis agresi Scotlandon, kai ili. La Ilia Reggio, che estis un malbona Reggio, diras unu frason tre interesa. Li diris che problemoi
Problema cun scotuloi estas, pardon, problema cun Scotlando estas che gi estas plena de scotuloi. Do ili volis usi la malnova usado de prima notte. In tiu Ius maniero, prima notte. yes, ius prime noctis, il dies prime notte, la raito della Nuova. povoi homoi per sex per forti virinoi in cui avis gezon, comprenete? Gezigion, pardon. La sex perfortado estis prescau la sama, char l'aggressantoi serboi, che anche montenegruloi, faris sex perfortado alla musulmaninoi por fari por havi diciamo mi provas diri filoin chiu estis Serboi. estis yes filoi chiu estis servoi Perdono Maurizio, yes mi volas memori anche un monachino che oh, chiù yes. in Croazio, mi opinias, se da mine memoras bone, ili estis sex per forti de Serbioi, monachinoi. Yes. E Yes, yes. kai gi estis un grande dibattito in Vaticano. Parolado, yes, parolado in Vaticano. Yes, pritio Do pri Bari pri Bari la naschi gianto la na Yes. Sì, Bari la naschigion La de naschigio, la musulmano, yes, naschigio. yes. Ci vi Char comprenas ili estis monachinoi. Yes. Ci vi comprenas nun, Denis, kio estas sex perfortado? Mi devo stiri? Yes. Yes. Ne mi ne comprenas. Yes, Stupro. can you? No, non, né ridanta, né Yes. ridanta, Tu ti né comprenas nun, ridanta. Dennis, che ho esta sex per fortado? Viene diris, viene diras. No, Anita, iam diris la vorto. Stupro. Sex Mi ne per trovi sì, in traduchilo. forto Sex per forti. estas forza, per forto estas granda forto, sex per forto estas granda forto en sexa, compreneble. Do ili usis sex per forton forpeli musulmanoi della lando per filoi chiui ne estis musulmanoi, compreneble. Bone, bon volu daurigi, Denis.
Mine faristion parto parton. Parton. Bene, Giuliano, bon volu fini l'articolon per via resumo. De plurai declaro in de malfelici gitai viro i caivirino i Yes, noti. yes. La giornalista kai verkisto Roy Gutmann rapportis diversa in declaro in de malfelici gitai homoi. Yes. Super cio li volas serci idea in iniziatinto in della genocido. Yes. Char internazia cortumo pro milito i crimoi punos la crimi executantoi Promilitai estas adiectivo. Promilitai crimoi. Promilitai crimini di guerra. Promilitai crimoni. pro militai crimoi punos la crimi executantoi. Yes. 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 Se Ne ciui povis esti prenitai kai char ne povis circauiri tiui cion projectis kai ordonis la aferon, compreneble. Ancora in tiu momento estis liberai Mladic kai ankaŭ kiu estis la generalo kiu faris multe da mortigojn kai ankaŭ la presidanto Milosevic. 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 Milosevic estis la presidanto de Serbio, sed estis anche la presidanto de Serboi de Bosnio, kiu estis mi rememoras la nomon en tiu ĉi momento. Izetbegovic. No. Izetbegovic estis la Romano. musulmana Ah, presidente. musulmano. Ne, la serba presidente kiu havis generalon Mladic kiel estro dell'armeo de Bosna Serba de Bosna de Bosnio se, del Bosnio de Bosnio Serba estis alia homo kiu nun mi ne memoras kiel nomigis. Estis tre fama en tiu momento, se nun mi ne memoras la nomon. Eble proksime mi memoros la nomon de tiu homo. E Kiu amicoi, poste... tempo Yes. finigis, me che amicoi, tempo finigis. Yes, mi usos la venontan tempon pri la antaŭ proksiman lecionon por memori la nomon de la Yes. serba prezidanto de Bosnio, kiu estis l'autoro della plej granda nombro de Morti. Mortigoin, yes. Yes. Ciunividos Mercedes. mercredon? Yes, yes. Yes, mia Yes. mia Tanto. buona. Estas bone por ciui, mercredo? Yes, Yes. mercredes ciam. Dankon. Dankon al ciui. Bonan E nocton. cari Bonan amigo. nocton. Buon Buon nocton. nocton. Buon nocton. Buon nocton.